Belli olğanlarnıñ qabul etilüvi ve tecavuzcınen nevbetteki mahkeme debatlarında azırlanğan zemin. Ukraina Avropa insan aqları mahkemesinde Rusiyege qarşı açılğan Qırım davasını qazandı. Qabul etilgenine köre, işğal müddetinde Rusiye Qırımda İnsan aqları konventsiyasınıñ 18 maddesinden on birini bozdı. Frenkistannıñ Strasburg şeerinde İnsan aqları Avropa mahkemesiniñ yuqarı palatası umumiy reylernen Rusiyeniñ yarımadada yaşam aqqı, serbest fikirlerni beyan etüv, serbest toplaşuv, mal-mülkke ürmet, serbest din kütüv kibi insan aqlarını bozğanını, Ukraina ve qırımtatar faallerine ve media matbuatlarına basqı kerçekleştirgenini qabul etti. Rus cinayetçileriniñ aq bozğunlıqlarını añlatqan metin 300 saifege sığdı. Ayrı bir diqqat tezden siyasiy mabüslerniñ azat etilmesine ayırıldı. Важливо, дуже велика частина була присвячена політичним в'язням, як неналежне ставлення, як їх затримання, як їх обвинувачення, тримання у в'язницях політичних в'язнів, неналежні умови в Сімферопольському СІЗО, так само обмеження на свободу висловлювання і так само таргетування і незаконні дії стосовно активістів, журналістів та кримських татар. Avropa insan aqları mahkemesi işğalnen razı olmağanlarnı taqip etkenini, yani Rusiyeniñ sistematik bir şekilde repressiv siyasetni alıp barğanını tanıdı. Bunen bağlı malümatlarnı yıllarca devlet ve vatandaşlıq teşkilâtları topladı. Davada 2014 senesinden 2022 senesi mart ayına qadar müddet tedqiq etilgen. Aynen o vaqıt Rusiye Avropa insan aqları konventsiyasından çıqtı. Avropa insan aqları mahkemesiniñ bu qararı endi bir çoq diger qırımtatar ve Ukraina siyasiy mabüsleriniñ davaları tezden baqılmasına imkân yaratacaq. Сьогоднішнє рішення воно дуже допоможе нашим громадянам, які звертались з індивідуальними позовами, тому що в нашій справі Європейський суд встановив більш глобально і детальніше всі обставини порушень прав людини, які відбуваються з моменту окупованих територій. Це дуже сильно спростить процес доказування і розгляду справ для наших громадян, які звертались із індивідуальними позовами. Vatandaşlıq serbestligi merkeziniñ mütehassısı Mıhaylo Sava bu mahkemeni üç qısımlı pyesa olaraq adlandıra. Birinciden, şikâyet qabul etildi. Bu üç yıl evelsi yüz berdi. Şimdi bitken ekinci qısım bar. Soñ qısım ise, zararlarnıñ sayıluvı. Mütehassısnıñ fikirince, tazminat milliard dollarlarnı teşkil ete bile. Elbette ki, Rusiye Avropa insan aqları mahkemesiniñ qararını yerine ketirmege red etecek, amma bu kibi vaziyette mal-varlıqlarnıñ çekip alınması mümkün. Mıhaylo Sava hatırlatqanına köre, endiden Rusiyeniñ 300 milliard dollarlıq malları buzlatıldı ve tazminatlar içün halqara reyestr teşkil etildi. Ну, наприклад, якщо у людини було порушене майно або конфісковано, в будь-який спосіб людина втратила майно, вона може вже звернутися з заявою. Єдине, що поки, приблизно ще рік, самих відшкодувань не буде. Тобто потрібно доробити цей механізм, і тоді він запрацює. Mahkeme 2014 senesi on üçünci marttan berli 10 yıldan çoq devam ete ve, elbette, Avropa insan aqları mahkemesiniñ qararı bugün Qırımdaki vaziyetke tesir etmese de, nevbetteki mahkeme davaları içün pek müimdir, çünki Qırımnıñ işğal etilüvi ile bağlı uquqiy fakt bar ve sanı 27 fevral 2014 senesi dep belgilengen. O künden başlap rus işğalci ükümetiniñ yarımadada er angi bir areketi qanunsızdır ve endi er angi bir halqara mahkeme nevbetteki diñlevlerde bunı ispatlamaq içün vaqıt coymaycaqtır. Qırımtatar milliy bayraqları bütün Ukraina topraqlarında köterildi. Kök közü renkinde ve Geraylarnıñ taraq tamğası ile bayraqnı adet üzre Kiyev şeer memuriyeti ögünde köterdiler. Teşrif buyurğanlar sırasında Qırımtatar Milliy Meclis liderleri, şeer memuriyeti temsilcileri, Qırımdan mecburiy köçkenler ve Kiyev sakinleri. Сьогодні кримськотатарський прапор, він підноситься в багатьох регіонах материкової України, тобто повсюду, де немає окупантів. І це говорить про ставлення українського суспільства, держави в цілому до Криму, до кримськотатарського народу. Lviv şeerinde bayraq köterüv tedbiri şeer memuriyeti yanında kerçekleşti. Qırım işğal etilgeninden soñra çoqlaşqan lvivli yerli qırımtatar cemiyeti taraq tamğalı bayraqnıñ yarımadanıñ aqiqiy bayrağı olğanını daa bir kere qayd etti. Biz відзначаємо День прапору кримськотатарського. Він з нами, тобто від наших батьків, дідів прийшов з нами. Ми всім разом з українським прапором, кримськотатарським прапором на Юрі, там на передовій ми воюємо разом. Тобто, то є символ об'єднаності наших народів. Так як кримські татари це є корінним народом нашої країни, ми маємо їх підтримувати. У нас дуже багато насправді спільно, хоча я тільки недавно почала читати, вивчати. І на знак моєї поваги ми, моя сім'я, приїхали сьогодні сюди, щоб підтримати кримських татар. Це дуже цінний день для нас. Дуже цінний. Чому до 14-го року ми, кримські татари, ну я в частності, ми піднімалися на Чатирдах, на гору в Криму. І наші продовжують підніматися, да, незважаючи ні на що, да, тому що це наш символ, символ нашої ідентичності. Altın tamğanen mavı bayraq milliy timsal olaraq 1917 senesi qırımtatarlarnıñ birinci Qurultayında Bağçasarayda qabul etildi. Sovet işğali vaqtında bu bayraq yasaq edi, amma 1991 senesi iyün ayında milliy timsal özüniñ statusını ğayrıdan tikledi. Milliy Meclis reisi Refat Çubarovnıñ degenine köre, eger Qırımnıñ statusı ile bağlı muzakereler alâ daa devam etse, muhtariyetniñ bayrağı meselesi çoqtan çezilgen.